Wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Kalau ini tempat maulud, lakukanlah yang berupa ibadah. Ini bukan keyboard. Peu ureueng inong di pentas su joget-joget, ya salam, penontonnya para laki-laki. Sementara perempuan di atas, di depan laki-laki, bagaimana tingkah lakunya? Di belakangnya Nabi Muhammad, tulisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ateueh pentas nyoe galak-galak tanyoe. Takut-takut nanti engkau menghina Rasulullah, bukan engkau mencintai, tapi engkau mencaci. Engkau ambil namanya Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di belakang pentas kebiasaan, di atas panggung kebiasaan, tapi di atas panggung tidak karu-karuan. Maka bèk titik-titik, meu'ah, meu'ah ureueng son meu'ah, leubeh gèt meunyoe undang son bak maulid, bèk peudek-peudek lagu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur dan puja dan kepada Allah. Salam badan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur dan puja dan kepada Allah, ayah serta inayah. Malam yang mulia nyoe dengan kudrah iradah Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak peurayeuk ureueng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe dengan kudrah iradah Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureueng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia keubandum, alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, yang mulia kepada Teungku Imum, Teungku Geuchik ataupun Bapak Datuk, tuha peuet anggotanya, tuha lapan anggotanya, ketua pemuda, bandum muda dan mudi, ketua panitia serta jajarannya, yang mulia kepada imam masjid, pengatur pengurus masjid yang dinamakan dengan ketua BKM serta anggotanya, yang mulia keubandum muspika dari berbagai kalangan, dari Danramil, Kapolsek ataupun yang mewakili, yang mulia keubandum para talib dan talabah, yang mulia keubandum urusi-urusi kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku, umi-umi yang dimuliakan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuhei sidroe sahabat yang bernama Ibnu Abbas, "Ya Ibnu Abbas, kalau ingin dekat dengan syurga dan jiôh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara." Kalau pingin dekat dengan surga dan jauh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara. Lalu sahabat neutanyong balek bak Nabi, "Ya Rasulullah, 15 peukara nyan nyang teuh-teuh kamoe peubuet?" Maka Nabi neujaweueb, "Limong peurbuatan tuboh, limong peurbuatan lidah, limong peurbuatan hati." Limong peurbuatan tuboh, limong peurbuatan lidah, dan limong peurbuatan hati. Jadi, kalau pingin dekat dengan surga dan jauh dengan neraka, maka lakukanlah 15 perkara. Lima yang dilakukan oleh tubuh, lima yang dilakukan oleh lidah, dan lima yang dilakukan oleh hati. Maka sahabat bertanya kembali kepada Nabi, "Ya Rasulullah, nyang lima perbuatan tuboh nyan nyang teuh, ya Rasulullah?" Nabi jaweueb, "Limong perbuatan tuboh adalah sembahyang lima waktu. Lima perbuatan tuboh adalah sembahyang lima waktu, dari subuh, zuhur, asar, maghrib, dan isya." Nyan limong perbuatan tuboh. Jadi, dari sembahyang limong boh watée nyang geutanyoe lakukan, dari suboh, luhur, asar, maghrib, dan isya, nyan adalah perbuatan yang dilakukan oleh tubuh yang mendekatkan diri dengan syurga dan jauh daripada neraka. Karena salat yang geutanyoe lakukan, kalau bicara ibadah-ibadah yang lain, Allah mewahyukan. Ibadah puasa, Allah neuwahyu. Ibadah zakat, Allah neuwahyu. Ibadah haji, Allah neuwahyu. Tapi di saat ibadah salat, langsung Nabi menjemput u Sidratul Muntaha. Maka derajatnya salat tinggi. "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah." Yang paling phon that periksa uroe kiamat, salat. Karena ureuëng yang tidak melakukan salat, hana takerjakan salat, nyan ancaman jih rayeuk. Malah bala neubri kepada ureuëng nyang hana tem salat, 15 boh bala keunong di ateueh ureuëng nyang meninggalkan salat. Yang pertama, bala keunong di donya nam. Yang kedua, tiga di saat sakratul maut. Ahlian tiga keunong di saat di alam barzakh, dan tiga keunong di saat terjadinya kiamat. Maka ureuëng nyang hana salat, 15 boh bala neubri lé Allah, nam di donya, lhée watée keuneuk maté, lhée di dalam kubu, lhée di uroe kiamat. Nyan ancaman bagi ureuëng nyang meninggalkan salat. Ahli nyan salat, singoh syeuruga ditulak. Dikheun lé syeuruga di uroe kiamat, "Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau. Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau." Nyan tutoe syeuruga keu ureuëng-ureuëng nyang hana seumbahyang. Maka lheueh dikheun lé syeuruga lagée nyan, langsong disambot oleh neuraka, "Engkau daripada Aku dan Aku daripada engkau." Maka badan-badan yang tidak melakukan salat, badan yang enggan melakukan salat, uroe kiamat badan nyan tidak diterima oleh syeuruga. Nauzubillah. Malah lheueh dikheun lé syeuruga, "Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau," langsung neuraka bercakap. Apa kata neuraka? "Engkau daripada Aku dan Aku daripada engkau." Maka diambillah oleh malaikat, dilemparkan ke dalam neraka, diterke bawah, malah dia akan bersatu dengan tokoh-tokoh kafir, yaitu Fir'aun, Haman, dan Qarun. Ureuëng nyang hana salat geulemparkan lé malaikat di dalam neraka nyang terke bawah, karena di bawah neraka na tokoh-tokoh kafir, yaitu Fir'aun, Qarun, dan Haman. Maka ureuëng nyang tidak salat, badan tidak diterima oleh surga, na'udzubillah. Fir'aun laknatillah sampai nohat tuboh han jitueng lé bumoe, karena Fir'aun mengaku dirinya Tuhan. Hana diterima oleh bumoe jasad Fir'aun, mantong dimuseumkan di Mesir, karena bumoe han jitueng jasad Fir'aun karena mengaku Tuhan. Orang yang enggan bersujud kepadanya Allah, surga pun tidak menerima badannya. Maka nyang beu-e-beu-e salat, maka berhati-hatilah, karena tanyoe na titik temu, yaitu kematian. Harus taudeb, wajib tamaté. Maka punca amalan yang pertama salat, karena di dalam salat terkandung ibadah-ibadah yang lain. Di mana letaknya dikandung ibadah lain dalam salat? Dalam salat na ibadah puasa, dalam salat na ibadah zakeuet, dalam salat na ibadah zikir, dalam salat na ibadah haji, dalam ibadah na salat, ibadat salawat, dan banyak dikandung ibadat-ibadat lain di dalam salat. Di mana letaknya pahala puasa dalam salat? Karena salat menahan makan dan minum. Di mana letaknya pahala zakat di dalam salat? Pada ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullah ke kanan, assalamualaikum warahmatullah ke kiri, itulah titiknya pahala zakat di dalam salat. Dan juga ada pendapat ulama bahwa pahala zakat di dalam salat adanya jatuh pada tempat uzuk, karena uzuk itu bersuci, jadi harta untuk mensucikan harta yang tinggal. Maka pahala zakat jiduek di dalam salat na berbeda-beda pendapat ulama, ada yang mengatakan pada uzuk, ada yang mengatakan pada waktu salam. Karena salam itu ucapan keselamatan bagi orang, dan zakat itu memberikan zakat juga keselamatan fisik bagi orang lain. Kadang ngon tatem boh zakeuet, ureuëng nyang hana breuh di rumoh ka beururoe-uroe, lheueh taboh zakeuet gobnyan mempunyailah bekal untuk makan hari-hari. Jadi saleuem lakée keselamatan secara doa, jadi zakeuet keselamatan secara harta. Dan di dalam salat juga dikandung pahala haji. Di mana letak pahala haji dalam salat? Karena waktu geutanyoe salat selalu berarah dada ke kiblat. Karena syatral Masjidil Haram diperintahkan oleh Allah untuk berhadap kepada Masjidil Haram. Buleuen Maulid, mulianya buleuen Rabiul Awal karena lahirnya Rasulullah, mulianya buleuen Ramadan karena puasa, mulianya buleuen Sya'ban karena buleuen nyan geutuka arah kiblat lé Allah. Karena geulakée lé Nabi bak Allah, geulakée geuyue tuka arah kiblat bak Allah, bék lé berhadap ke Baitul Muqaddis, geulakée beumeuhadap kepada Ka'bah. Maka Allah neuterima doa Nabi, maka neutuka arah kiblat terjadi pada bulan Sya'ban. Maka iduek pahala haji dalam salat pada berhadap kepada kiblat, kepada Ka'bah. Dan dalam salat na terkandung pahala zikir. Di mana letaknya? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Itu pahala zikir. Di mana letaknya pahala salawat? Karena di dalam salat pun ada membaca salawat. Dan banyak pahala-pahala dikandung oleh salat, yaitu pahala-pahala yang lain, zakat, haji, zikir, dan selawat ada di dalam salat. Ureuëng yang tidak mau melakukan salat, karena ancamannya berat. Karena di dalam kubur akan berhadapan dengan yang bernama uleue, yaitu Syuja'ul Aqra. Iku teubiet mata uroe, ulée dub mata uroe. Panyang uleue, nyan berhadapan ngon ureuëng nyang enggan melakukan salat. Dan malaikat Mungkar dan Nakir tidak enggan-enggan memukul ureuëng nyang tidak salat. Sigoe geuhantam 70 hasta meusak lam tanoh, geucungke ngon ukée malaikat, karena ukée malaikat siuroe simalam panyang perjalanan. Geutigon lam tanoh beudôh, tan suboh sampai luho, keurupang geupeuduek beudôh, tan luho sampai asa beudôh, tan asa sampai meugrib beudôh, tan meugrib sampai isya beudôh, tan isya sampai suboh, senantiasa keunong pukulan malaikat Mungkar dan Nakir bagi ureuëng nyang beu melakukan salat. Maka, tanyoe dipanggil, neupanggil oleh Allah siuroe simalam, banyaknya 20 panggilan. Pada waktu subuh, "Hayya 'alas salah." Sa. "Hayya 'alas salah." Dua. "Hayya 'alal falah." Tiga. "Hayya 'alal falah." Empat. Dipanggil oleh Allah dalam satu hari dan satu malam, Allah panggil geutanyoe dengan 20 panggilan. "Hayya 'alas salah, mari salat. Hayya 'alas salah, mari salat. Hayya 'alal falah, mari kemenangan. Hayya 'alal falah, mari kemenangan." Tanyoe enggan untuk bangun melakukan salat, ingat, karena titik kebahagiaan udép manusia ada di dalam salat. Kenapa kan selalu mencari rezeki tidak cukup-cukup? Karena tidak pernah membaca, "Rabbighfirli, ampunilah dosa ulôn, warhamni, kasih sayang ulôn, wajburni, cukupkan kepada ulôn, ya Allah." Sering baca wajburni, maka harta yang sedikit merasa cukup. Hana tanyoe, meunyoe bahasa Aceh, hana bulu, hana luba kepada harta. Selalu yang sedikit merasa cukup karena selalu tabaca, "Wajburni, cukupkan ya Allah kepada ulôn." Maka, di dalam salat banyak doa. Termasuk Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah, nama surah Al-Fatihah ada 20 nama, termasuk Asy-Syifa, Ummul Quran, Sab'ul Masani, Ad-Du'a. Banyak nama-nama surah Al-Fatihah, termasuk Ad-Du'a. Berarti surah Al-Fatihah itu doa. Maka sekali membaca surah Al-Fatihah, semuanya di dalam alam ini dikandung oleh surat Al-Fatihah. Allah neupeutreun suhuf dari langét 104 boh suhuf. 60 suhuf keu Nabi Sis, aneuk Nabi Adam. 30 suhuf keu Nabi Musa, keu Nabi Ibrahim. 30 suhuf keu Nabi Ibrahim. 60 tamah 30, 90. 10 suhuf keu Nabi Musa sigohlom geujok Taurat. 90 tamah 30, 60 tamah 30, 90, tamah 10 menjadi 100. Tamah peuet teuk Taurat, Zabur, Injil, Quran. Jumlah 104 boh suhuf, Allah turunkan suhuf dari langét keunoe u bumoe, 104 boh suhuf. 60 suhuf keu Nabi Sis, 30 suhuf keu Nabi Ibrahim, 10 suhuf keu Nabi Musa sigohlom geujok Taurat, tamah peuet boh teuk Taurat, Zabur, Injil, Quran. 104 boh suhuf Allah peutamong makna di dalam Al-Quran. Semua 104 suhuf maknanya dikandung oleh Al-Quran. Semuanya makna Al-Quran terkandung di dalam surat Al-Fatihah. Sekali membaca surah Al-Fatihah, sama seperti membaca 104 suhuf yang Allah turunkan dari langit. Semuanya makna Al-Fatihah dikandung oleh kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya dari 104 suhuf ke dalam Quran, dalam Quran terkandung dalam Fatihah, dan makna Fatihah terkandung di dalam Bismillah. Sekali membaca Bismillah, sama pahala seperti membaca 104 boh suhuf dari langit. Dan makna Bismillah terkandung di dalam titik ba nyang na bak ujong kalam bak Lauhil Mahfuz. Peue makna ba? Dengan aku ada barang yang telah ada. Apa maknanya ba? Dengan aku ada barang yang selagi akan ada. Maka sekali membaca bismillah, pahala 104 suhuf yang Allah turunkan dari langit. Nyoe kelebihan baca bismillah. Maka sering-sering baca bismillah. Yang pertama, pahala 104 suhuf. Yang kedua, menjadi penawar binatang berbisa di alam barzakh. Di alam kubu na binatang, na uleue, na kala, na limpeuen, na ulat. Uleue lam kubu, sigoe digigit tanyoe, 500 thon bisa terpendam baru beutôh tuboh. Meunan gigitan uleue dalam kuburan. Jadi, keu peunawa binatang berbisa di alam kuburan, yaitu kalimah bismillah, itu penawarnya. Maka sering-sering amal bismillah tiap hari menjadi obat binatang berbisa di alam kuburan. Umi, ayah, teungku, tanyoe bandum-bandum akan menuju, yaitu yang bernama kuburan. Karena kuburan sudah di depan mata. Hana treb lé ka tatamong lam kubu, berhadapan dengan dua malaikat. Allah neuutus malaikat pencabut nyawa, yaitu malaikat Izrail. Allah mengutus malaikat pembawa rezeki. Tapi seorang semuanya Allah neuutus satu-satu orang. Tapi di saat Allah utuskan malaikat di dalam kuburan, dua Allah utuskan. Karena ancaman di alam kuburan itu dahsyat. Pakon nyang laén sidroe-sidroe? Malaikat pencabut nyawa Izrail, pembawa rezeki, malaikat di dalam kuburan dua, Mungkar, Nakir, karena ancaman di dalam kuburan nyoe dahsyat. Hana ureuëng nyang bantu mak, hana ureuëng nyang bantu ayah. Tanyoe seorang diri, maka kubu nyoe tiep uroe dipeuingat, "Ya Bani Adam, engkau berjalan di atas punggungku, engkau punya cahaya, punya bulan, bintang, dan matahari, tapi ingat, engkau masuk di dalam perutku, engkau akan berhadapan dengan binatang-binatang berbisa." Ka tamong lam pruet lôn singoh hana ngon keuh. Ka tamong lam pruet lôn kah singoh seupôt keuh. Maka di dalam donya nyoe ka cari cahaya ka peutamong bak lôn nyan. Apa cahaya bahwa di dalam kuburan? Yaitu amalan baca Al-Quran. Tetapi maaf beribu maaf, kadang uroe nyoe leubeh le tamat HP daripada tamat Al-Quran. Mandum. Maka tanyoe masing-masing membenah diri, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan di atas kesabaran. Maka syukur alhamdulillah seperti ustazah dan ustaz-ustaz yang bermondok di dalam pesantren. Bukan gurumu jahat, bukan gurumu tidak sayang karena melarang membawa HP. Karena bermondoklah di dalam pendidikan agama, selalu membaca Al-Quran, Al-Hadis, dan hafalan-hafalan, maka pikiran tidak kacau dengan HP-HP. Sayangilah di luar sana banyak rakan-rakan geutanyoe yang sebaya dengan tanyoe. Inoe hat mantong teuduek bak kidée maén-maén handphone sampai larut malam. Pakon tanyoe tamondok lam dayah memang tidak rasa nyaman, tidak rasa senang. Tapi inilah kehidupan yang sebenarnya. Karena di dunia bukan untuk selamanya. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia buat sementara, yang kekal itulah akhirat. Bapak, ibu, ma, ayah, adik-adik, teungku-teungku sekalian, tanyoe nyang pokok dalam kehidupan geutanyoe, peue teuma kehidupan tanyoe. Tanyoe udeb lam donya nyoe peue teuma tujuan. Maka Allah awai neugaréh apa tujuan manusia udeb lam donya nyoe. Peue neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia hanyalah untuk sembah Ulôn, illa liya'rifun, hanyalah untuk mengenal Ulôn. Itulah tujuan manusia. Udeb tanyoe lam donya nyoe, tujuan pokok menyembah Allah dan mengenal Allah. Itu tujuan pokok. Sementara yang lain itu cuma main-mainan saja. Jadi, meunyoe Allah ka taturi, Nabi ka taturi, ibadah banyak. Ulôn bi bayangan contoh. Mak, ayah, teungku bandum punya HP. Na HP saboh-saboh. Tujuan pokok HP itu apa? Tujuan pokok HP, telepon orang lain, menerima telepon orang lain. Itu tujuan pokok HP. Sementara di dalam HP ada TikToknya, ada Facebooknya, ada Instagramnya, ada permainannya, itu cuma bukan tujuan pokok. Yang tujuan pokok, telepon orang lain, menerima telepon orang lain, itu tujuan pokok. Sementara di dalam HP banyak permainan. Ada gamenya, ada TikToknya, ada Facebooknya, ada Instagramnya, banyak, ada YouTube-nya, banyak di dalam HP. Itu bukan tujuan pokok. Maka, di saat geutanyoe tamaén TikTok, tadulak-dulak TikTok, tiba-tiba muncul nama ayah, geupanggil ayah, telepon ayah. Teungoh tatulak TikTok, muncul nama ayah bak HP. TikTok nyang tanyoe tulak bunoe langsung, meunyoe kon hilang, padam lé siat. Karena muncul nama ayah, adakala muncul nama ibu di handphone. Kenapa kon? Karena tujuan pokok HP, telepon, menerima telepon. Di saat masuk yang pokok, yang lain-lain hilang. Nampak, mak? Dari tamong yang pokok. Jadi, teungoh tatulak TikTok, tamong telepon ayah, maté TikTok. Teungoh tamaén game, tamong telepon mak, maté game. Teungoh tamaén Facebook, tamong telepon mak, maté Facebook. Semuanya hilang karena yang pokoknya masuk. Jadi, udeb tanyoe nyoe pokok apa? Ibadah. Ibadah tujuan pokok. Di saat maén layang-layang, teungoh tamaén layang-layang, "Hayya 'alas shalah." Tinggai layang. Tinggai layang, karena pokoknya sudah masuk. Pengumuman malam nyoe na beuet. Tanyoe ureueng agam malam nyoe na beuet di masjid, malam nyoe na beuet di meunasah. Teungoh taduek bak keudè, langsong bayeue ié, bayeue kueh, peudeb honda, langsong masjid, pokok sudah masuk. Yang lain cuma permainan saja, permainan saja. Nabi Yahya. Nabi Yahya umur di bawah 10 tahun, beliau dipanggil oleh rekan sebaya beliau. "Wahai Nabi Yahya, ayo kita bermain-main. Ayo kita bermain-main." Apa ucapan Nabi Yahya? "Ulôn dicipta oleh Allah di dalam dunia ini bukan untuk bermain-main. Ulôn dicipta oleh Allah di dalam dunia ini bukan untuk bermain-main." Itu ucapan Nabi Yahya umur di bawah 10 tahun. Geutanyoe nyoe kadang cuma tinggai umu 2 thon teuk, kadang ngon umu ghaleb, tapi mantong masa bermain-main. Kapan untuk menuju tubu ilallah taubatan nasuha? Jauh perjalanan ayah, jauh perjalanan ibu, jauh perjalanan yang akan tempuh. Masih jauh kuburan belum, menatap dalam kuburan belum, hari kebangkitan belum, mizan belum, hisab belum, sirat dan syurga dan neraka masih jauh perjalanan. Apa persiapan? Gelombang masih besar-besar, mantong na gelombang-gelombang tujoh nyang gohlom talalui. Sementara sampan tanyoe kecil, perahu tanyoe ubit, mungkin dihantam oleh ombak pertama langsung tanyoe tenggelam. Kadang dihisab tidak lewat, di mizan tidak lewat. Bagaimana di atas jembatan Siratal Mustaqim yang perjalanannya jauh, dilentangkan jembatan di atas neraka Jahannam. Menyala-nyala api neraka Jahannam, maka siapa yang tidak melakukan salat, jatuh-jatuh ke bawah, dipukul oleh malaikat Zabaniyah, dipukul dan dipukul, tidak ada kesempatan untuk kembali lagi, kecuali ada iman yang selamat. Kalau memang na iman yang selamat, maka Nabi memberi syafaat kepada umat dengan catatan Nabi neujak cok umat di dalam neraka. Nyan nyang geukheun syafaatul uzma, syafaat nyang paleng rayeuk singoh Nabi neujak cok umat dalam neuraka, yaitu umat-umat nyang seulamat iman di masa udeb lam donya. Maka kenallah Allah. Jangan menyekutukan Allah. Jangan mensyirikkan Allah. Allah ka lheueh neubatasi droeneuh Allah dengan surat Al-Ikhlas. Kiban neubatasi, dari phon ayat sampai akhé ayat Allah neubatasi droe. "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu Esa. Itu bukan wahid, ahad. Kalau wahidun ada isnani, kalau ahadun tidak ada dua. Kalau wahidun ada isnani, kalau ahadun tidak ada dua. Maka qul huwallahu ahad, katakanlah, hai Muhammad, Allah itu Esa. Allahus Samad, Allah tempat berminta, Allah tempat berkeluh kesah. Selama punya HP Android, geutanyoe mungkin keluh kesah tidak ada menadah tangan ke langit. Selalu keluh kesah tuléh bak HP. Keluh kesah tanyoe bak status, keluh kesah tanyoe bak Facebook, peugah nan lôn sakét ulée lôn. Ibalah lé ngon bermacam keluh kesah. Padahai keluh kesah bukan di handphonemu. Keluh kesah Allahus Samad, Allah tempat berminta. Mintalah keluh kesah apa? Ucapan Allah dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum," mintalah, niscaya Kukabulkan. Mintalah. Teungku, selalu lôn minta, tapi gohlom geubi lagoe. Bukan hana geubi, tapi tanyoe tidak sadar. Kan hana geubi, tanyoe hana sadar. Tanyoe talakée moto, Allah tahu hamba, lôn hana lôn bi moto kah. Tanyoe talakée blang, Allah hana geubi. Tapi Allah bi sehat jantung, Allah bi sehat ginjal, Allah bi sehat mata. Itu diganti daripadanya mobil. Meunyoe talakée Alphard geubi lé Allah, tapi ginjal boco kiban? Soe mangat? Mangat kaya sakét ataupun mangat miskin tanyoe sehat? Jawaban malam nyoe teutap lagée nyoe, mangat gasien sehat, tapi woe inoe teutap beukaya lom. Sabab meunoe tanyoe, asai kana kaya ureuëng laén ka maén. Nyang susah udeb tanyoe lam donya dua, dua peunyakét tahilangkan aman udeb. Pertama sifeuet kuéh, keudua sifeuet angkuh. Kuéh bahasa Aceh leubeh gob hai taeu. Angkuh teuleubeh droe hai eu gob. Kan dua peunyakét kan? Kuéh teuleubeh gob hai taeu. Angkuh watée leubeh droe hai eu gob. Nyan mak mandum tanyoe nyan. Maka jih beda-beda. Ladôm leubeh ileumé, ladôm leubeh harta, ladôm leubeh carông, ladôm leubeh jabatan. Jadi hai eu gob watée ka leubeh. Meunyoe masalah leubeh bak Rasulullah, apa yang ada di dalam dunia ini semuanya ada pada dirinya Rasulullah. Takkan panglima prang leubeh hayeue Rasulullah. Peue taneuk kalon lam donya nyoe mandum na bak diri Nabi, tapi Nabi berhadapan dengan manusia lembut. Lembut Nabi. Yahudi buta, Yahudi buta sampai masjid. Selalu Nabi neubloe ruti neusuap. Neusuapin sabe keu Yahudi buta di samping masjid. Neusuapin roti oleh Rasulullah. Tapi di saat suapin dihina Nabi. Muhammad penyihir, Muhammad pendusta, Muhammad celaka, Muhammad itu bukan orang yang baik. Lagi disuapin, dicaci, dihina Rasulullah. Tapi Nabi tidak membalas dengan kehinaan. Nabi cuma senyum, senyum. Ma meunyoe tanyoe dihina deungon teuculok, deungon teutulak ulée-ulée gitu kan. Tatem bi empeuen lôn ka hina lom. Empeuen teuculok lé babah lôn ka hina lom, kuculok na maté lé babah nyan. Tapi Nabi han. Nabi tidak. Teungoh geusuapin ruti jikheun Nabi penyihir, Nabi pendusta, Nabi pengkhianat. Muhammad itu pendusta, Muhammad penyihir, Muhammad itu orang celaka. Teungoh geusuapin, Nabi senyum. Maken dihina, maken lembut. Maken dihina, maken lembut. Rupanya Yahudi buta deungon Rasulullah leubeh awai wafeuet Rasulullah. Di saat Nabi wafeuet, Saidina Abu Bakar memanggil putrinya, yaitu Aisyah. "Ya Aisyah," "Na lôn, Ayah." Sayyidah Aisyah, putri daripada Sayyidina Abu Bakar, istri dari Rasulullah, beliau yang banyak merawikan hadis. "Wahai Aisyah, putri lôn Aisyah." "Na lôn, Ayah." "Peue teuma neuk buet Nabi nyang gohlom pernah lôn lakukan neuk?" "Apa yang telah dilakukan Nabi, semuanya ulôn lakukan neuk. Tapi peue teuma na nyang tinggai neuk nyang gohlom lôn lakukan?" Neuseuôt Sayyidah Aisyah, "Wahai Ayah, Rasulullah di saat keluar dari rumah selalu membeli roti menyuapin Yahudi buta di samping masjid. Mungkin Ayah itu belum Ayah lakukan." Langsung Sayyidina Abu Bakar bergugah, bloe roti, jak samping masjid, keu Yahudi buta. Oh, inilah dia. Beudôh Sayyidina Abu Bakar neucok roti neusuapin. Dengan neusuapin, apa kata Yahudi? "Ini siapa ini? Soe nyoe?" "Nyoe lôn nyang sering-sering roti keu gata." "Kon, kon, kon." Jigöt that, walaupun mata han deuh kutu'oh. Memang mata ku han deuh, tapi kutu'oh, kuturi that. Jigöt that pasal abah. Nyoe meukai culok aju, soe nyoe? "Lôn," kheun Abu Bakar, "lôn nyang selalu roti." "Kon, kon." "Bukan, bukan, bukan. Yang dulu-dulu lembut. Lembut, sopan dia. Tutur bahasanya sopan. Lembut." Bukan Abu Bakar tidak sopan, tapi cuma agak na beda bacut dengan Rasulullah. Karena dia Rasul, ini sahabat. Jadi duduk, kheun lé Yahudi, "Nyoe ulôn," kheun Abu Bakar. "Kon. Kon. Yang sering selalu roti keu lôn ho?" "Tidak ada lagi, sudah wafat." "Siapa dia?" "Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Muhammad yang ulôn caci, Muhammad yang ulôn hina, Muhammad yang ulôn katakan penyihir." "Mungkin iya. Engkau siapa?" "Ulôn sahabatnya, Sayyidina Abu Bakar." "Wahai Abu Bakar, engkau menjadi saksi, engkau menjadi saksi, ulôn mengucap dua kalimat syahadah." Yahudi masuk Islam bukan diajar oleh Nabi, tapi dengan tingkah laku Rasulullah, maka kelembutannya Rasulullah luar biasa. Maka kalau pingin bersama Nabi, akhlak jadilah akhlakul karimah. Kalau Rasul akhlakul azimah, kalau kita akhlakul karimah, itu bedanya. Meunyoe tanyoe akhlakul karimah, meunyoe Nabi akhlakul azimah, itu beda. Maka tanyoe bèk lé tapeugah ngon laén, ngon Nabi mantong beda. Nabi, ie babah Nabi menjadi penawar, ie babah Nabi. Air liur Nabi jeuet keu penawar. Ie babah tanyoe teudarudah lhèe droe babah Nabi. Ie babah Nabi jeuet keu ubat. Nabi pernah neuéh bak saboh rumoh dalam musim panas. Jadi, pemilik rumoh neujak tampung ru'uh Nabi. Nak tampung ru'uh Nabi sampai Nabi neutanyong, "Ini untuk apa keringat ulôn, ya Rasulullah?" "Ulôn ambil keringatmu, wahai Rasulullah, ulôn pingin masukkan di dalam minyak wangi ulôn, supaya minyak wangi ulôn akan wangi." Yang jadi pertanyaan, soe wangi ru'uh Nabi dengan minyak wangi? Wangi ru'uh Nabi. Minyak wangi ngon ru'uh tanyoe? Ah, nyoe cara peugah lé. Ngon minyak wangi tamanoe óh lewat teutap bèe ru'uh. Ru'uh Nabi leubeh wangi daripada minyak wangi. Ru'uh Nabi. Ie babah Nabi, air liur Nabi leubeh wangi daripada semerbak kasturi. Karena di saat Nabi meuludahi, sahabat neutampung air liur Nabi, maka sahabat neuboh pada wajah sahabat. Karena air liur Nabi leubeh wangi daripada semerbak kasturi. Itulah Rasulullah. Makanya, hari kiamat yang dicari oleh Nabi dua. Pertama, orang yang banyak salawat. Kedua, orang yang bagus akhlaknya. Kalau alim, lebih alimnya iblis. Tapi iblis sombong, jatuh dalam laknatnya Allah. Kalau ibadah, lebih hayeue ibadah Syekh Barsesa. Murid bisa terbang ke langit. Malém Syekh Barsesa, murid jih ipo lawan. Malém tanyoe aneuk miet ipo di balai uyueb. Biréng ipo lam dayah. Aneuk miet grok-grok di balai, patah lé balai, pluek kulah ipo-po keudroe. Tapi Syekh Barsesa alim, murid bisa terbang ke langit. Mungkin itu kelebihan karamahnya. Karena setiap manusia ada titelnya. Kalau semasa Nabi namanya irhas, kalau sudah jadi rasul namanya mukjizat. Maka pada ulama ada karamah, pada aulia ada karamah, pada ibu dan ayah juga ada kemuliaan. Maka setiap manusia ada titelnya masing-masing. Pada orang kaya yang tidak mau salat, orang kaya tidak mau puasa, orang kaya tidak mau pergi ikut pengajian, dia kaya berlimpah. Itu bukan kaya yang asli, tapi kaya istidraj. Apa istidraj? Azab yang tertunda. Azab yang tertunda. Kaya, kaya, tapi seumayang hana. Makin hana seumayang, makin gok padé lam blang. Makanya hana seumayang lé. Padé tem tikui, tapi kan hana tem tikui. Geujok dudoe hana tem tikui lé padé mitangah dah, tapi. Pakon po padé hantom sujud. Tiada jak u blang itikui padé. Tapi po padé meutangah sabe-sabe. Maka kheun padé, hai kuat tikui lé bilong. Po hana tikui meuteugah. Maka mudah-mudahan jeuet keu umat Nabi tanyoe bék meninggalkan salat. Salat raya ancaman. Yang pertama, salat subuh. Siapa yang salat subuh berjamaah? Salat subuh berjamaah. Yang salat subuh berjamaah, setelah salam, berzikir boleh, ikut pengajian boleh, bersalawat boleh, apa aja boleh, sampai terbitnya matahari. Lheueh saleuem seumayang suboh, langsung duek, ikut pengajian jeuet, meuzikir jeuet, baca Quran jeuet, seulaweuet jeuet, sampai jiteubiet mata uroe, jangan berbicara dengan kalam-kalam duniawi. Sampai teubiet mata uroe. Soe nyang tem lakukan lagée nyan tiep-tiep lheueh salat suboh, berzikir sampai terbit matahari, maka Allah akan memberi pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Mungkin nyang leubeh le lakukannya lagée nyan di saat tibanya buleuen suci Ramadan. Jadi watée jak sembahyang suboh keunoe masjid kan hana woe aju kan? Jadi meuzikir ilée sampai jiteubiet mata uroe. Tapi bék that jingok u likot, ini teubiet-teubiet ko. Bék dua u likot. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Allah tidak memerintahkan hambanya kecuali dengan keikhlasan. Ikhlas duduk berzikir. Ikut beuet jeuet, berzikir jeuet, baca Quran jeuet sampai teubiet mata uroe. Nyan geubri pahala haji dan umrah. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Nyoe pahala, bukan umrah keberangkatan, tapi pahala umrahnya. Na lom pahala umrah. Soe nyang menziarahi kubur orang tuanya pada hari Jumat. Soe nyang jak bak kubu mak, bak kubu ayah uroe Jumat, pun Allah geubri pahala haji dan umrah. Tapi Jumat, nyoe Sabtu laén pahala. Nyoe Jumat. Kanya setiap tiba Jumat, tanyoe ziarah kubur ureuëng syiek. Ureuëng nyang ka maté leubeh seunang watée trok ureuëng nyang geuturi. Orang di alam barzakh senangnya di saat datangnya orang yang dia kenal. Siapa yang dia kenal? Anaknya, suaminya, istrinya, keluarganya, senang, senang pokoknya. Bantu tanyoe, "Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Ayah." Cuma watée tamong phon bi saleuem secara umum. "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Inna insyaallah bikum lahiqun." Nyan saleuem untuk umum lé. Enteuk watée jak bak kubu mak, "Assalamualaikum, Mak." Pasti geujaweueb, cuma hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe apa nyang tajaweueb bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, piôh." Tinggai silop, tinggai Yasin gadôh ureuëng. Cuma jak bak kubu bisa, bisa dia. Karena ureuëng lam kubu udeb. Ureuëng lam kubu udeb. Keu dali udeb, yang pertama Nabi memanggil Sayyidah Aisyah, "Ya Aisyah." "Na ulôn, ya Rasulullah." "Setiap engkau lewati kuburan Baqi', beri salam kepadanya. Setiap engkau lewati kuburan Baqi', beri salam kepadanya." Karena di Madinah na kuburan Baqi', meunyoe di Makkah na kuburan Ma'la. Maka kheun Nabi, "Wahai Aisyah, setiap engkau lewati kuburan Baqi, beri salam kepadanya." Menandakan ureuëng di alam kuburan udeb. Yang kedua, Nabi neulewati dengan sahabat, tiba-tiba lewat dua kuburan. Di depan Nabi ada dua kuburan. Nabi berjalan dengan para sahabat, di depan na dua boh kuburan. Nabi berdiri. Raut wajah Nabi berubah. Kenapa? Punyueng Nabi deuh neudeungoe ureuëng geupoh lam kubu. Telinga Nabi bisa mendengar orang kena siksa di alam barzakh, telinga Nabi. Mata Nabi deuh neukalon syurga, mata Nabi deuh neukalon neuraka. Nyang peugah soe? Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulah linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Allah perlihatkan syurga dan penghuninya syurga. Allah perlihatkan neraka dan penghuni neraka. Pada siapa Allah perlihatkan? Pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata Nabi bisa melihat syurga, mata Nabi bisa melihat neraka. Itulah Rasulullah. Basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Mata tanyoe peue deuh? Cuco ka jak ukeue meudan tanyong soe nyoe. Ka trok ukeue meudan tanyong soe. Nabi syurga deuh neukalon, neuraka pun deuh neukalon. Teulinga Nabi deuh neudeungoe ureuëng geupoh lam kubu. Di saat Nabi lewati dua boh kuburan, Nabi berdiri dengan sahabat. Langsung Nabi neutanyong, "Ya sahabat, nyoe soe po kubu?" "Ya Rasulullah, nyoe kubu Fulan bin Fulin." "Nyoe soe po kubu?" "Nyoe kubu Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Nyoe ureuëng di dalam brat that siksa." Nabi neudeungoe Nabi, neudeungoe Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon brat siksa ureuëng lam kubu nyoe, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb, "Wahai sahabat, nyoe ureuëng lam kubu nyoe seumasa udeb brat that fitnah, adu domba, caci maki, membuka aib ureuëng laén. Maka ureuëng nyang brat siksa kubu, nyang peurtama ureuëng fitnah, adu domba, caci maki, membuka aib." Gob ka malée bak HP, beudôh tanyoe tamah-tamah komen, tamah-tamah peumuncul ureuëng nyang ka teubuka aib muncul keumbali oleh tanyoe. Aib droe teudum, keupeue tabongkar-bongkar aib ureuëng laén? Ureuëng nyang tôb aib gob, uroe kiamat akan geutôb aib tanyoe lé Allah. Ureuëng nyang gombar-gombar aib ureuëng laén, bersiap-siaplah di mahkamah Allah akan dinampakkan aib geutanyoe eunteuk. Berhati-hatilah pegang-pegang HP. Pakailah HP untuk kebutuhan, jangan mencari untuk menghilangkan amalan. Bék suka tanyoe peugét nyoe peugét jih bak HP, jangan. Perjalanan masih jauh. Amalan teudit, bék nyang dit nyan gadôh laén pih tan meutamah. Ureuëng ka lheueh tahina, tafitnah, tacaci maki, taadu domba, apa manfaatnya? Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian akan memakan amalan seperti api memakan kayu bakar. Habéh pajoh amalan. Maka, diam itu emas, bicara itu perak. Kenapa diam emas, bicara perak? Karena lebih mahalnya emas daripadanya perak. Diam lebih selamat. Taduek mantong peue tapeugah HP. Kalau memang tapakai HP na, inan adalah aib-aib, udah dihilangkan saja. Jangan menjadi geutanyoe ureuëng nyang ngombar-ngombar aib ureuëng laén, jangan. Tanyoe kadang suboh tan taseumayang, leuhô tan taseumayang, aurat terbuka, rambut nampak pada orang laki-laki yang sah nikah, seberapa dosamu? Sineuk tapeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka neukeubah. Bukan main-main dosa yang talakukan mantong suka mencari-cari aib ureuëng laén. Peue tujuan dai? Peue maksud tanyoe mencari-cari aib gob? Bukan hanyalah untuk menambah amalan, tapi yang kana bisa hilang. Lima diambil orang, lima macam diambil orang. Yang pertama, nyawöng neucok lé malaikat. Kedua, asoe dipajoh lé ulat. Ketiga, tulang dimakan tanah. Empat, harta diambil oleh warisan. Lima, amalan diambil orang, cukup sakit yang kelima. Kalau nyawa diambil malaikat itu hak, karena nyawa itu titipan. Hak diambil, karena itu titipan, hak diambil. Kedua, daging dimakan tanah, hak dimakan karena sudah masuk ke dalam tanah. Tiga, tulang berulang dimakan tanah, hak dimakan karena sudah masuk ke lubang tanah. Empat, harta diambil warisan, hak diambil karena tanyoe ka meuninggai. Hana mungkin harta tanyoe tahan tabi keu gob. Na ureuëng ka meuninggai geuwoe lom dari kubu jak seumula lom, na. Nah. Na ureuëng jak seumula lom bak ulée mikat, bak aki mikat, lé idong gapeuh seumula, na. Hana lé. Pakon? Karena harta yang tamiliki diambil warisan. Diambil ahli waris. Hak diambil, tanyoe ka meuninggai. Empat hak diambil, satu tidak ada hak diambil. Apa yang tidak ada hak diambil? Yaitu amal kebaikan. Tanyoe nyang salat, amalan neucok gob. Tanyoe nyang puasa, amalan neucok gob. Tanyoe nyang zakeuet, amalan neucok gob. Tanyoe nyang seumeubeuet, amalan neucok gob. Tanyoe nyang jak beuet, amalan neucok gob. Tanyoe nyang wakaf, amalan neucok gob. Tanyoe nyang seulaweuet, amalan neucok gob. Tanyoe nyang zikir, amalan neucok gob. Banyak. Pakon? Karena dia punya sifat-sifat penyakit hati 10. Ada dengkinya, membuka aib, memfitnah, adu domba, hasut, banyak. Makanya, 'oh tapeugét momen Maulud, ambillah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Suri tauladan yang baik pada diri Rasulullah. Teuma Teungku ikheun keu lôn, sakét-sakét that ikheun Teungku. Oh, ikheun Teungku sakét-sakét that. Iya. Ka keuh kiban peugah maka ikheun. Kadang-kadang watée takhauri, watée khauri jih han jiundang tanyoe. Watée takhauri, tanyoe taundang jih. Nyan lagak. Watée jikhauri jih han jiundang tanyoe, beungéh. Watée takhauri tanyoe taundang kok nyan. Nyan lagak. Bék jih hana jiundang tanyoe, tanyoe bék hana undang jih. Bék meunan. Sifeuet dendam. Sifeuet dendam. Deungon bahasa gasa, ka pungo asée kab tanyoe, bék pungo tanyoe takab asée lom. Ngon bahasa gasa. Jadi, makanya, bék na peunyakét-peunyakét nyan. Maka, Nabi geulewati dua boh kuburan, kuburan nyang brat siksa adalah kuburan nyang brat fitnah, adu domba, caci maki. Nabi neutanyong keudua, "Ya sahabat, nyoe soe po kubu?" "Ya Rasulullah, nyoe kubu Fulan bin Fulin. Nyoe pun brat siksa di dalam nyoe." "Pakon ya Rasulullah?" "Karena masa lam donya hana gleh buang air kecil." Rupanya nyang brat siksa kubu dua. Pertama, nyang fitnah, adu domba, caci maki. Nyang kedua, tidak bersih buang air kecil. Maknanya, dia salat tidak tahu cara mensucikan diri. Nyoe keuh nyoe mak ayah keulebihan tajak bak beuet. Nyak geupeurunoe lé gurée-gurée teuntang bab najis. Geupeurunoe lé gurée teuntang bab meusuci. Geupeurunoe lé gurée-gurée teuntang pembagian air. Nyang mana air nyang musta'mal, nyang mana air mutanajis, nyang mana air suci menyucikan, nyang mana air suci lagi menyucikan lagi makruh. Maka ulama mengajarkan. Di saat ka tajak beuet paham teuntang cara bersuci, maka watée tamandi hadas pun sah, membuang air besar pun sah, buang air kecil pun sah, karena sudah paham tentang air. Waktu uduk pun sah, karena sudah paham tentang air. Membersihkan ikan, tapeugleh eungkot pun sah, karena sudah paham tentang air. Nyoe keuh nyoe mak ayah, dak jeuet neulingankan langkah neujak bak beuet. Na seumantong na teungku beudôh jak beuet, meunyoe na murit beudôh seumeubeuet. Nyang geukira ureuëng lam donya nyoe dua droe sagai, aliman wa muta'aliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet, nyang laén hamajun hamajin, lalat bak punggong keubeue. Laknat geupeutreun lé Allah dari langét 150 boh laknat. Laknat Allah neuturunkan dari langét 150 boh laknat. 50 laknat kepada Yahudi, 50 laknat kepada Iblih, 50 laknat keu ureuëng nyang lét-lét donya. Ad-dunya mal'unah wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman. Donya nyoe dilaknat dan isi-isinya pun dilaknat. Illa yang tidak kena laknat dua, aliman wa muta'alliman. Jadi, watée geupeutreun laknat dari langét, mangat bék keunong tanyoe pakiban, piléh dua. Cara bék keunong piléh dua, meunyoe kon seumeubeuet beudôh jak beuet, nyan laknat han keunong. Maksud jih meunoe, Allah neupeutreun laknat 150 boh laknat. 50 laknat kepada Yahudi, 50 laknat kepada Iblih, 50 laknat keu ureuëng-ureuëng nyang peuseutôt-peuseutôt donya, ureuëng nyang lét-lét donya. Karena donya nyoe geulaknat, "Ad-dunya mal'unah wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman." Donya nyoe geulaknat dan isi-isinya pun dilaknat, illa yang tidak dilaknat dua, aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Kan wajéb jeuet mak, wajéb jak. Seumayang wajéb kan? Puasa wajéb kan? Tôb aurat wajéb. Jak beuet wajéb. Berarti meninggalkan wajéb dosa. Berarti meunyoe dosa yang ka talakukan, maka bersiap-siaplah janji Allah apa? Yang maksiat diazab, yang taat dikasih syurga. Makanya berhati-hati udeb lam donya nyoe, tujuan pokok beumupeue. Tujuan pokok ibadah. Nyan ban. Maka ureuëng nyang brat ancaman di dalam kubu adalah ureuëng nyang meninggalkan salat. Maka neupeugah lé Nabi, "Wahai sahabat, kalau pingin dekat dengan surga, jauh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara." Lima perbuatan tubuh, lima perbuatan lidah, lima perbuatan hati. Nyang ka lheueh lôn uraikan tanyoe perbuatan tubuh. Buet tubuh sembahyang limong. Jinoe tatamong nyang keudua perbuatan hati, yaitu buet até juga limong. Ya Rasulullah, buet tuboh ka lheueh limong, seumbahyang limong, buet até toh ya Rasulullah lôn lakukan limong macam? Apa jawab Rasulullah? Nabi bersabda, "Baca olehmu lima kalimat zikir." Lima kalimat zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Na limong boh kalimah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Lima kalimat. Bék taurai dari mana sumber asal zikir nyan. Nyoe taurai leubeh panjang, cuma lôn peugah asal mantong dari pane. Subhanallah itu, alhamdulillah, subhanallah asalnya daripada malaikat. Alhamdulillah asalnya daripada Nabi Adam. La ilaha illallah asalnya daripada Nabi Nuh. Allahu Akbar dari Nabi Ibrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau riwayat turunannya, mungkin meunyoe taurai lebih panjang lebar, dari pane kok bisa Allahu Akbar, karena Nabi Ibrahim di saat menyembelih Nabiullah Ismail, maka pisau tidak mau dia menembus lehernya Nabi Ismail, maka Allah perintah malaikat, "Ya malaikat, masuk dalam syurga, ambillah domba, tukar dengan Nabiullah Ismail." Maka neupeutreun lé malaikat domba, neutuka dengan Nabi Ismail. Maka Nabi Ibrahim watée neukalon domba neupeutreun lé malaikat, neubaca lé Nabi Ibrahim, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd." Itulah yang dibaca oleh Nabi Ibrahim. Maka asal Allahu Akbar daripada Nabi Ibrahim, dan lain-lain pun banyak kalau taurai lebar panjang. Maka seringlah membaca zikir, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, menyebut-nyebutlah Allah sebanyak-banyaknya. Buleue meuzikir. Ureuëng nyang sering baca zikir, watée keuneuk meuninggai mudah kembali. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Baca tajam boleh, tapi beuteurbaca huruf. Cuma meunyoe peureulée banyak pahala, yang panjang pada panjangnya, yang pendek pada pendeknya, yang tebal pada tebalnya. Jangan yang panjang-panjang. La, panjang. Ila, panjang. Ha, pendek. Tu'et. Ha. Illallah, Allah, teubai. La ilaha illallah. Nyang lipéh kan? Lipéh, lipéh. Nyang teubai. La ilaha illallah. Tinggi pahala. La ilaha illallah. Tinggi pahala. Kalau tajam, boleh. Tapi beuteurbaca huruf. Karena hilang huruf Al-Quran bisa dosa. La ilaha illallah. Terbaca mandum. La ilaha illallah. Tapi leubeh lagak disambung. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Inan na dikandong 24 boh huruf dan tujoh kalimat. Meunyoe tasambong, 24 boh huruf, tujoh kalimat. Jadi, siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah tutup neraka tujuh, Allah ampuni dosa 24 saat, dan Allah ampuni dosa tujuh anggota. Karena tujuh kalimat, 24 huruf. Sigoe tabaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, neutôp neuraka tujoh, neupeuamphon desya tujoh anggota, dan neupeuhapus 24 boh saah. 24 boh saah tapeubuet keusalahan, Allah tutup mandum nyan deungon beureukat membaca zikir. Banyak zikir. Basahlah bibirmu dengan menyebut-nyebut nama Allah, jangan basah bibirmu dengan menyebut-nyebut aib orang lain. Banyak zikir, banyak salawat. Man ahabba syai'an faktsara zikruh. Apa yang dia cintai, maka lebih banyak menyebutnya. Cinta kepada Allah, sebut-sebut Allah yang banyak. Cinta kepada Nabi, sebut-sebut nama Nabi yang banyak. Man ahabba syai'an faktsara zikruh, peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Maka ho nyang tajak banyak baca zikir. Kalau zikir Allah, Allah juga boleh. Allah, Allah, Allah. Boleh. Karena Allah itu nama zat. Subhanallah, maknanya Maha Suci Allah. Alhamdulillah, maknanya segala puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allah, ta'rif Allah. Ismun li zati li wajibil wujud al ma'bud bil haqqin mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma ada. Satu nama bagi zat yang wajib wujud, yang disembah dengan sebenarnya, yang kaya daripada lainnya, dan lainnya berhajat kepadanya Allah. Maka ta'rifnya Allah panjang. Siapa yang berzikir Allah, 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 pahalanya tinggi karena langsung nama zat. Maka selama di dalam dunia masih ada orang yang menyebut Allah, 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 maka Allah tidak jadikan kiamat dulu semasih ada orang yang menyebut-nyebut Allah, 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 Allah. Meunyoe mantong na lam donya nyoe ureuëng sebut-sebut Allah, Allah han geupeukiamat ilée donya nyoe. Seumantong na ureuëng sebut-sebut Allah. Nyoe nyang meuratéb leueng ka meuninggai. Nyang le-le ratéb leueng ka neuwoe bak Allah. Tinggai keu tanyong-tanyong tu. Nyang tanyong-tanyong BLT pajan teubiet. Maka jih, peubuet dan peubuet, peuleueh baca zikir. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk beukai tamaté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam haté. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk keupayong pagée. Uroe tutong batée pih bicah, sang roh darah di dalam haté. Baca Allah, Allah, Allah. Baca lam hati juga boleh, baca dengan lidah pun boleh. Doa Allah, Allah, Allah. Ingat kepada Allah. Nah, karena Allah yang menjadikan segala-galanya. Nah, jadi perbuatan tubuh sembahyang limong, perbuatan lidah bacalah lima kalimah zikir. Teuh limong kalimah zikir, Umi, kena ingat tak lôn baca saya? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kana. Padum kana? Buet tuboh seumayang limong, buet lidah limong kalimat zikir. Kana padum? Kana 10. Ya Rasulullah, buet tuboh kana seumayang limong, buet lidah kana perbuatan zikir lima, buet até ya Rasulullah teuh limong teuk buet até. Karena bak Nabi, kalau pingin dekat dengan surga dan jauh dengan neraka, lakukanlah olehmu 15 perkara. Maka sahabat menanyakan, "Ya Rasulullah, 15 perkara itu yang mana?" Sabdanya Nabi, lima perbuatan tubuh, yaitu sembahyang lima waktu. Yang kedua, lima perbuatan lidah, yaitu lima kalimah zikir. Yang ketiga, lima perbuatan hati. Mana perbuatan hati lima? Sabda Nabi, "Cintailah lima laki-laki dalam dunia ini." Cintailah lima laki-laki dalam dunia ini. Soe geuyue cinta lé Nabi? Limong droe ureueng agam geuyue cinta lé Nabi. Pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Sayyidina Abu Bakar. Yang keulhèe, Sayyidina Umar. Yang keupeuet, Sayyidina Utsman. Yang keulimong, Sayyidina Ali. Maka cintailah lima laki-laki dalam dunia ini, itulah perbuatan hati, kheun Nabi. Yang pertama geuyue cinta Nabi Muhammad, yang kedua Sayyidina Abu Bakar, yang keulhèe Sayyidina Umar, yang keupeuet Sayyidina Utsman, yang keulimong Sayyidina Ali. Lima geuyue cinta lé Nabi. Maka malam nyoe tanyoe hadiri keunoe mandum, taluangkan watèe, takeubah rumoh, takeubah pangkat jabatan demi untuk mencintai seorang pilihan Allah yang dikagumi oleh sedunia, maka yaitu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan tajak keunoe malam nyoe. Tabeudôh dari rumoh, tajak keunoe malam nyoe, tajak peurayeuk uroe lahé Nabi, karena rasa cinta. Teungku, siapakah yang pertama kali melakukan maulid? Yang peugöt maulid pertama adalah po nya maulid. Yang peugöt maulid pertama po maulid. Soe po maulid? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Maka Nabi jaweueb, "Lôn puasa uroe Senin karena uroe lôn peurayeuk uroe lahé droe lôn," kheun Nabi. Nabi neupuasa uroe Senin, neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Jadi Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe ngon peue? Ngon puasa. Geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon peue? Ngon pajoh bu. Ngon pajoh beda dong. Ya beda lah, beda nyoe lam ulèe teuh bu. Cuman meunoe, puasa itu ibadah. Maka merayakan hari lahirnya Nabi yang berupa ibadah. Cari yang berupa ibadah. Apa saja ateueh nama nyan berupa nyan ibadah, lakukanlah pada tempat maulid. Tapi kalau di luarnya ibadah, jangan lakukan. Takut-takut nanti engkau menghina Rasulullah, bukan engkau mencintai, tapi engkau mencaci. Engkau ambil namanya Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di belakang pentas kebiasaan, di atas panggung kebiasaan, tapi di atas panggung tidak karu-karuan. Peuék ureueng inong di ateueh pentas joget-joget, ya salam, penontonnya para laki-laki. Sementara perempuan di atas, di depan laki-laki, bagaimana tingkah lakunya? Di belakangnya Nabi Muhammad, tulisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ateueh pentas nyoe galak-galak tanyoe. Maka syukur alhamdulillah panitia-panitia sebelum melakukan maulud, carilah cara-cara supaya jangan menghina Nabi. Seperti lagèe nyang tarasakan malam nyoe kan elok, indah. Ada na sinyak sidroe dua nyang neupeuék keunoe bunoe geubaca pun lagu nyang menyangkut dengan Nabi. Hana geubaca lagu droe, ya. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana jantan teuh siat ka manang. Sakét ngon siat sang bungong layèe, sahabat tan neuthèe soe peugah hana. Nabi neukheun ulôn neuwafeuet, karab ngon sukreut malaikat bang. Óh ban neudeungoe Nabi neuwafeuet, bandum meureuet-reuet tijak ie mata. Lagèe baca syair, cocok dengan keadaan tempat. Makanya wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Kalau ini tempat maulud, lakukanlah yang berupa ibadah. Ini bukan keyboard. Maka bèk titik-titik, meu'ah, meu'ah, ureueng son meu'ah. Leubeh gèt meunyoe undang son bak maulid, bèk peudeh-peudeh lagu. Bèk peudeh-peudeh lagu. Upload bak HP, zikir-zikir. Dalail khairat minimal, peudeh dalail khairat. Masyarakat di gampông geudeungoe. Ahmadu sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, Taha sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, Yasin sallallahu alaihi wasallam sayyiduna. Bak son, bak son. Jadi tanyoe rumoh kan rasa pingin beurangkat jak deungoe riwayat-riwayat Nabi. Meu'ah ureueng son, kadang-kadang roh tapeudeh tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Teungku ka lheueh lôn peudeh zikir, Teungku, ijak panitia, Teungku, ipeugah bèk lagèe nyoe, hi nujoh ipeugah. Neucok panitia nyan neupeuduek bak son, neupeudeh keu gobnyan 5 minit. Nikat punyueng gobnyan bak son, neupeudeh keu gobnyan, tabak nyang galak geuh meunan. Tapi lôn rasa bandum panitia sang hana ya lagèe nyan. Teuma teukeudi na sidroe-droe galak geuh neupeugah bèk nyoe enteuk mantong. Enteuk watèe ka abéh mulod enteuk poh-poh lhèe enteuk kupeudeh keu su keudroe sidroe enteuk. Tapi insya Allah panitia-panitia mandum mulia-mulia. Sabab geupeugèt acara nyoe karena rasa cinta kepada Nabi. Bèk peudeh-peudeh lagu babak son tik, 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 blum, blum. Ladôm cit langsung musik genta-genta, nek, nek, sayang. Gurudung, oh Allah. Allah, gurudung, Allah. Geukheun bak tucok ka puwoe lôn. Ikheun lé tucok, "Nek, duek aju hai kuduek lé aneuk, jantong kureuloh aneuk." Pakon nek ata itam nyan bibèe raya su. Karena nek hana geuteupeue son ata itam geukheun. Meu'ah, meu'ah, mandum son meu'ah, mandum son meu'ah. Dak jeuet meunyoe geuundang bak maulid, bèk neupeumusoh-peumusoh lah lagu tik, tik, tik. Minimal upload zikir. Ya kan? Upload dalail. Zikir, dalail. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu ya Allah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Adem kan? Nyoe lagèe nyan suson, ya Allah, indahnya, cocok dengan acara maulid. Tapi mandum se-Aceh sama mandum. Man nyoe lôn peugah keu adék-adék nyang cut-cut nyang mantong ubit-ubit neuk, teukeudi kamoe hana lé singoh nyang keu lagèe nyoe neuk beuh, nyang cut-cut beuh. Bèk singoh ka teuh malam mulut ka pumtu marcon. Ha, nyoe keu adék nyang cut-cut. Mudah-mudahan adék nyoe mandum beujeuet keu ulama. Amin. Nyang jak-jak beuet nyoe mandum jeuet keu ulama. Amin. Beuistiqamah dalam pendidikan agama. Amin. Beuistiqamah duek dalam dayah. Amin. Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Bèk bosan-bosan neuk jak beuet, bèk bosan-bosan. Karena jak beuet nyoe adalah pilihan yang paling utama dalam kehidupan. Karena jak beuet nyoe buet nyang mulia dunia dan akhir. Man teungku dong jak sikula boleh juga, bu beuleuleuk eungkot beucut cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Ah malam jak beuet, ah uroe jak sikula meunan, bagi-bagi watèe meucarông-carông. Bèk bak sikula sabé-sabé. Nyoe bak sikula sabé-sabé enteuk teumaté sayang teucit. Hana geutanyong lam kubu wa ma fisika tuka. Hana geutanyong lam kubu wa ma matematika. Nyang geutanyong lam kubu man rabbuka. Ha, maka di sikula pih beuna, beuet pun beuna. Tapi leubeh tautamakan beuleu tapabé watèe untuk tajak beuet. Ha, karena dunia untuk siat, nyang kekal akhirat. Maka ibu-ibu, bapak-bapak nyang peurunoe-peurunoe kamoe-kamoe nyoe, neupeuizin kamoe nyang ka neupeurunoe satu tambah satu, dua tambah dua, sehingga kamoe-kamoe nyoe nyang ka jeuet jeuet keu teungku, kamoe tu'oh cara bagi faraid. Karena jasa-jasa ibu jameun geutuléh bak papeuen. Ibu jameun jasa rayeuk ngon gapu geuteumuléh. Ayah poh lé aneuk miet gapu lam babah ibu. Maka jih ibu jameun pakon hana batuk geukeunong gapu, karena ikhlas that-that geuajar jameun. Ikhlas that-that. Hana sibuk jameun, geucok lé gapu lam plôk nyan, geutamong, geuteumuléh. Nyang jadi korban si Budi mandum-mandum. Meunyoe tajak sikula jadi korban si Budi, meunyoe tajak beuet nyang korban si Zaid. Daraba Zaidun ka keunong poh lé si Zaid. Keujeuet si Zaid jadi korban bak beuet, bak sikula jadi korban si Budi. Nyoe mak? Ya, makanya nyang ibu-ibu, bapak-bapak rumoh sikula tadoakan beusehat, beupanyang umu, beuseulamat iman, ah watèe maté, karena jasa beliau ka geupeurunoe geutanyoe, geupeurunoe peue? Geupeurunoe satu tambah satu, dua tambah dua dan sebagainya. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, leubeh gèt ah uroe nak mengajar, ah watèe malam ibu jak beuet. Supaya enteuk taneubi pelajaran keu aneuk miet cocok. Karena pakon droen pih na neudeungoe bak beuet, maka sesuai. Kiban tameukat hana tabeulanja, enteuk abéh payah peubloe keudè-keudè. Makanya beuet pih beuna, sikula pun, bu beuleuleung keu beucut-cut. Donya pih beuna, akhirat tatuntut. Tapi adék-adék leubeh gèt meunyoe teungku-teungku, ustazah-ustazah, ustaz-ustaz nyang kana bak dayah, nyang kana sikula, ha, leubeh lagak lom. Ya, tidong baék, tipai ka berapa sakét. Taduek lam dayah nyan beuet na, sikula pun na. Maka mudah-mudahan atawa bak beuet beujeuet keu aneuk nyang saleh. Amin. Jadi, neugeuyue cinta Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Nabi lagèe nyoe karena rasa cinta kepada Nabi. Sayang rindu kepada Nabi. Nyang peugèt maulid pertama Nabi Muhammad. Nyoe tajak keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Kiban cara peurayeuk teungku? Berupa ibadah. Bèk jiteubiet daripada karinahnya ibadah. Berarti peuteubiet makanan, tanggueng khanduri, bi keu fakir miskin, ibadah. Baca seulaweuet, ibadah. Sambung silaturahim, ibadah. Jadi, bèk jiteubiet daripada luarnya ibadah. Nyan cara peurayeuk uroe lahé Nabi. Bèk sampai tanyoe ureueng termasuk menghina Nabi, karena ka tacok nama Nabi, berarti tapeugèt beucocok lagèe geuyue lam syariat. Ha, meunan. Nabi neutamong nanggroe Taif. Nabi tamong nanggroe Taif dipoh lé ureueng Taif. Kan disambot Nabi, "Ahlan wa sahlan, selamat datang ya Muhammad. Selamat datang ya Muhammad pada kampung kami." Bukan. Nabi tamong nanggroe Taif, ureuëng Taif diatur barisan kiri kanan, diyue teubiet Nabi dalam teungoh barisan. "Ya Muhammad, kalau engkau pingin selamat, pingin pulang, maka berangkatlah di tengah jalan." Kiri kanan Yahudi. Badan-badan nyang kekar-kekar, nyang tuboh-tuboh raya-raya, geuyue teubiet Nabi bak teungoh, dipoh Nabi rot uneuen, disoh reubah, geubeudôh rot wie, disoh reubah. Nabi geubeudôh, disoh reubah, geubeudôh, disoh reubah, dipoh Nabi, teusungkur Nabi. Beukah peulipis Nabi deungon hantaman pukulan ureuëng Taif. Sehingga Nabi neubeudôh dalam masa Nabi leumoh Nabi. Neumeuseuk-meuseuk Nabi, neumeusadeue bak pokok anggô. Beukah peulipis Nabi dihantam lé ureuëng Taif. Maka malaikat penjaga gunong neukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, izinkan keu kamoe malaikat. Izinkan keu kamoe malaikat, kamoe cok gunong, kamoe timpa di ateueh ureuëng nyoe, wahai Muhammad. Weueh that até kamoe malaikat dihina droeneuh, dipoh droen lé umat droen, wahai Muhammad. Neupeuizin keu kamoe malaikat, kamoe cok gunong, kamoe timpa di ateueh awaknyan. Weueh that até kamoe malaikat, wahai Muhammad. Ci neukheun sigoe nyak kamoe cok gunong." Neuseuôt Nabi dalam keuadaan leumah, "Wahai malaikat, jangan engkau hantamkan mereka dengan gunung. Ulôn masih mengharap daripada cucu-cucu mereka ini akan beriman kepada Allah. Jangan, wahai malaikat, jangan." Lheueh nyan Nabi neuangkat jaroe keu langét. Nabi doakan, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubri hidayah keupada kawöm lôn. Awak nyoe jipoh lôn hana ituri lôn, ya Allah. Dubnan ka ipoh geuh mantong geumeudoa di Rasulullah. Sidubnan doa Nabi neutueng lé Allah, sampai jinoe hat nanggroe Taif dipenuhi oleh orang-orang saleh, alim-alim ulama dan para wali-wali Allah. Nyang peureulée peugah, Nabi dipoh di nanggroe Taif, malaikat marah. Kenapa marah malaikat? Karena menghina Nabi. Maka tanyoe melakukan maulud Nabi, jangan melakukan perbuatan yang bisa menghina Rasulullah. Takut-takut marah makhluk-makhluk Allah teupaki. Marah makhluk Allah teupaki. Maka peubuet di ateueh pentas nyang seunonoh dengan apa momennya. Apa tujuannya? Putra momen maulud Nabi, lakukanlah baca zikir, baca Al-Quran, baca syiar, baca syair, tausiah dan sebagainya, maka tapulang daripada sinoe mendapat keampunan dosa. Jangan menghina Rasulullah. Maka panggillah Nabi Muhammad dengan panggilan yang mulia, yaitu dengan banyak bersalawat kepada Nabi. Kiban mak? Ujian. Ustazah Atek likot ipat na tindah. Bèk bulung. Hana trép lé bacut. Bacut, mudah-mudahan Allah bri pirang. Yang kedua, pertama cinta kepada Nabi Muhammad dengan banyak-banyak menyebut nama Nabi. Yang kedua, cinta kepada Sayyidina Abu Bakar. Yang ketiga, cinta kepada Sayyidina Umar. Yang keempat, cinta kepada Sayyidina Utsman. Yang kelima, cinta kepada Sayyidina Ali. Maka momen malam nyoe adalah taambil adalah cinta kepada Rasulullah, maka dengan cara membaca salawat kepada Nabi yang banyak. Allah perintah salat pada geutanyoe, Allah tidak salat. Allah perintah puasa pada tanyoe, Allah tidak puasa. Allah perintah zakat pada tanyoe, Allah tidak zakat. Allah perintah haji pada tanyoe, Allah tidak haji. Tapi di saat Allah memerintahkan salawat kepada Nabi, lebih awai Allah melakukan kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Sekali ucap salawat kepada Nabi, 10 kali Allah membalaskannya kepada kita. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah keupada tanyoe. Geupeugah lé ulama, jangankan 10 geubalah, sigoe geubalah lé Allah keupada tanyoe pun sangat luar biasa. Tapi Allah 10 balasan geujok keu tanyoe sigoe keu Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sigoe keu Nabi 10 geubalah keu tanyoe lé Allah. Maksud seulaweuet Allah keupada tanyoe adalah geupeuteubiet tanyoe daripada keugelapan keupada cahaya, geupeuteubiet tanyoe daripada hina keupada mulia, geupeuteubiet tanyoe daripada keumiskinan keupada kaya. Nyan maksud seulaweuet Allah keupada tanyoe. Maka meunyoe pingin dekat deungon Nabi, banyak-banyak baca salawat keupada Nabi. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda orang bakhil, tanda orang jahil, apabila mendengar sebutan nama Nabi, tapi dia enggan untuk menyahut kembali. Tena gok seulaweuet keu beuet. Sering lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah seuôt? Sallallahu alaihi wasallam seuôt. Lam ceuramah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam lagi. Lam ceuramah, lam khutbah, bak HP, bak pat-pat mantong tadeungoe seubutan nama Nabi, langsong seubut. Karena meunyoe hana taseubut, yang pertama bakhil, yang kedua tidak bisa melihat wajah Rasulullah di yaumul qiyamah. Maka neukheun lé Nabi, "Ya Aisyah, sungguh celakalah bagi orang umat-umat ulôn pada hari kiamat yang tidak bisa melihat wajah ulôn," kheun Nabi. Soe teungku nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat? Yang pertama, orang yang tidak melakukan salat. Yang kedua adalah orang yang tidak mau seuôt seulaweuet ureuëng laén, tidak mau menyahut salawat orang lain. Teuk baca seulaweuet, han teuh seuôt. Kok sering lam khutbah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, langsung jaweueb. Maka banyak-banyak salawat, sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Maka seulaweuet keu Nabi luar biasa. Karena makam Allah peubuet. Pakon makam Allah peubuet tinggi? Karena Allah melakukan kepada Nabi membaca salawat. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah. Seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe geupeunan tasbih. Dari Allah geupeunan rahmat, dari malaikat geupeunan maghfirah, dari tanyoe geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbih. Yang kedua, pertama cinta kepada Nabi Muhammad dengan banyak-banyak menyebut nama Nabi. Yang kedua, cinta kepada Sayyidina Abu Bakar. Yang ketiga, cinta kepada Sayyidina Umar. Yang keempat, cinta kepada Sayyidina Utsman. Yang kelima, cinta kepada Sayyidina Ali. Maka momen malam nyoe adalah taambil adalah cinta kepada Rasulullah, maka dengan cara membaca salawat kepada Nabi yang banyak. Allah perintah salat pada geutanyoe, Allah tidak salat. Allah perintah puasa pada tanyoe, Allah tidak puasa. Allah perintah zakat pada tanyoe, Allah tidak zakat. Allah perintah haji pada tanyoe, Allah tidak haji. Tapi di saat Allah memerintahkan salawat kepada Nabi, lebih awai Allah melakukan kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Sekali ucap salawat kepada Nabi, 10 kali Allah membalaskannya kepada kita. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah keupada tanyoe. Geupeugah lé ulama, jangankan 10 geubalah, sigoe geubalah lé Allah keupada tanyoe pun sangat luar biasa. Tapi Allah 10 balasan geujok keu tanyoe, sigoe keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sigoe keu Nabi, 10 geubalah keu tanyoe lé Allah. Maksud seulaweuet Allah keupada tanyoe adalah geupeuteubiet tanyoe daripada keugelapan keupada cahaya, geupeuteubiet tanyoe daripada hina keupada mulia, geupeuteubiet tanyoe daripada keumiskinan keupada kaya. Nyan maksud seulaweuet Allah keupada tanyoe. Maka meunyoe pingin dekat deungon Nabi, banyak-banyak baca salawat keupada Nabi. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda orang bakhil, tanda orang jahil, apabila mendengar sebutan nama Nabi, tapi dia enggan untuk menyahut kembali. Tena gok seulaweuet keu beuet. Sering lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah seuôt? Sallallahu alaihi wasallam seuôt. Lam ceuramah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam lagi. Lam ceuramah, lam khutbah, bak HP, bak pat-pat mantong tadeungoe seubutan nama Nabi, langsong seubut. Karena meunyoe hana taseubut, yang pertama bakhil, yang kedua tidak bisa melihat wajah Rasulullah di yaumul qiyamah. Maka neukheun lé Nabi, "Ya Aisyah, sungguh celakalah bagi orang umat-umat ulôn pada hari kiamat yang tidak bisa melihat wajah ulôn," kheun Nabi. Soe teungku nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat? Yang pertama, orang yang tidak melakukan salat. Yang kedua adalah orang yang tidak mau seuôt seulaweuet ureuëng laén, tidak mau menyahut salawat orang lain. Teuk baca seulaweuet, hantom seuôt. Kok sering lam khutbah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, langsung jaweueb. Maka banyak-banyak salawat, sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Maka seulaweuet keu Nabi luar biasa. Karena makam Allah peubuet. Pakon makam Allah peubuet tinggi? Karena Allah melakukan kepada Nabi membaca salawat. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah. Seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe geupeunan tasbih. Dari Allah geupeunan rahmat, dari malaikat geupeunan maghfirah, dari tanyoe geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbih. Man jeuet tameudoa keu Nabi teungku? Tanyoe meudoa keu Nabi, kon Nabi butuh doa tanyoe, bukan. Tanyoe pingin dekat dengan Nabi. Sama lagée tanyoe pelajar-pelajar, tadoakan kepada gurée. Andai murid-murid tidak mendoakan kepada guru, guru masih ada yang mendoakan. Siapa yang mendoakan kepada guru? Adalah malaikat dan penghuni-penghuni laut. Meusti tanyoe hana tameudoa keu gurée, gurée na tameudoa nyan. Soe meudoa keu gurée? Malaikat ngon binatang laôt. Teuma tanyoe tameudoa keu gurée keupeue? Meunyoe na meukonek até gurée ngon até tanyoe. Jadi, ilmu mudah tadapatkan. Jadi, sering-sering mé nama gurée dalam doa, sering. Sering mé nama gurée lam doa beusering. Karena tanyoe meudoa keu gurée, bukan gurée tanyoe butuh doa keu, bukan tanyoe, karena tanyoe pingin beudekat dengan gurée. Gurée andai hana dimeudoa lé murid, gurée na soe meudoa, yaitu malaikat dan binatang-binatang laôt. Sama cit tanyoe teumeuseulaweuet keu Nabi. Kan Nabi butuh kepada tanyoe, tapi tanyoe butuh kepada Nabi. Makin le taseulaweuet, makin Nabi mudah geuturi tanyoe uroe kiamat. Karena Allah na neupeujeuet malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Asai tabaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam," langsung malaikat geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata yang bernama Fulan bin Fulan ngucap salawat kepadamu, ya Muhammad." Langsung Nabi geubalah. Sigoe taucap seulaweuet keu Nabi, sigoe geujak malaikat. Dua goe tabaca, dua goe geujak malaikat. Lhée goe tabaca, lhée goe geujak malaikat. 10 goe tabaca, 10 goe geujak. 100 goe siuroe, 100 goe geujak. Tapi karena ka le that geujak, uroe kiamat, ék mustahil singoh tanyoe hana geuturi Nabi. Tiep uroe geupeugah lé malaikat nama tanyoe. Nyang cukup mulia lom kon nama tanyoe mantong geuba lé malaikat. "Ya Muhammad," kheun malaikat. Fulan bin Fulen berselawat kepadamu, Fulan binti Fulen berselawat kepadamu, bukan nama tanyoe saja yang dibawa, tapi nama orang-orang tua geutanyoe juga geulapor lé malaikat bak Nabi. Jadi uroe kiamat Nabi singoh hana ka mudah geuturi tanyoe, sabab nama tiep-tiep uroe teusetor bak Nabi. Singoh di padang mahsyar Nabi geutunyok-tunyok, "Fulan bin Fulen, bangun! Fulan bin Fulen, bangun! Fulan bin Fulen, bangun!" Kenapa Nabi suruh bangun? Karena wajah dan nama tidak terasing pada Nabi. Kalau pingin dekat dengan Nabi, setorlah namamu melalui malaikat yang khusus mendengar salawat. Tiep uroe geudeungoe seulaweuet lé malaikat. Maka jih mak ayah nyoe woe dari sinoe ka jeuet mulai beuleu seulaweuet. Rabi'ah Ad-Dawiyah, gobnyan banyak seulawat. Rabi'ah Adawiyah. Sampai geutanyong, "Ya Rabi'ah, pakon droe le that seulaweuet keu Nabi?" Apa jawaban Rabi'ah? "Ulôn pingin di uroe kiamat singoh Nabi akan neupanggil ulôn di mahkamah singoh, nyoe keuh umat-umat nyang le seulaweuet keupada lôn di dunia. Nyoe keuh nyoe umat nyang le seulaweuet keu ulôn di dunia." Nyan pingin Rabi'ah. Maka, Nabi nyang geucari uroe kiamat, nyang peurtama ureuëng nyang gét akai, keudua ureuëng nyang le seulaweuet. Maka, kalau cinta kepada Nabi, banyak baca salawat. Salawat banyak bunyinya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Banyak salawat. Adakala ya Nabi, salamu alaika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu wasallam. Banyak, banyak. Baca salawat kepada Nabi yang banyak, supaya uroe kiamat Nabi enteuk mudah geucari tanyoe. Dan tanyoe mudah tacari Nabi. Nyoe keuh cara cinta kepada Nabi. Jadi, kheun Nabi, apabila pingin dekat dengan syurga, jauh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara. Yang pertama, lima perbuatan tubuh, yaitu salat lima waktu. Yang kedua, bacalah lima kalimat zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan kheun Nabi, lakukanlah lima perbuatan hati. Apa perbuatan hati? Cintailah lima laki-laki dalam dunia ini. Siapa laki-laki? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dan Sayyidina Ali. Termasuk yang melakukan azan Jumat dua kali itu yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman. Karena kana nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan masa Nabi satu kali. Masa Sayyidina Abu Bakar satu kali, masa Sayyidina Umar satu kali. Falamma kana Utsman, masa Sayyidina Utsman dua kali azan Jumat. Kenapa? Karena kasurun nas, sudah banyak manusia dilakukan dua kali. Azan Jumat satu kali sah, azan Jumat dua kali pun sah. Yang salah tidak Jumat. Maka jangan jadi perdakwaan. Azan sigoe pun sah, azan dua goe pun, cuma yang azan dua goe dapat pahala dua sunnah. Dapat sunnah Nabi, dapat sunnah sahabat. Yang lakukan dua goe dapat dua sunnah, dapat sunnah Nabi, dapat sunnah sahabat. Kata Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin," atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku, kata Nabi. Jadi, yang azan Jumat dua kali dapat pahala dua sunnah. Maka, nyoe tanyoe ureueng agam bèk tinggai-tinggai Jumat. Karena lhèe goe tinggai Jumat berturut-turut, nyoe geucap ureueng munafik dalam hati tanyoe, na'udzubillah. Jak Jumat. Dan watèe ka trok bak Jumat, usahakan jangan pulang dulu sebelum membaca doa. Karena ad-doa ra'sul ibadah, doa panghulèe ibadat. Ureueng meninggalkan doa termasuk orang sombong. Karena tidak butuh lagi kepada Allah, dia meninggalkan doa. Jangan tinggalkan doa, baik secara jamaah ataupun secara perorangan. Cuma kalau baca secara perorangan, kalau tidak diterima, ya udah, ya tidak. Kalau dibaca sama-sama, nggak diterima punya kita, diterima orang lain, pahalanya sama. Nah, itulah kelebihannya jamaah. Makanya meunyoe baca doa, leubeh gét banyak berjamaah, seuôt-seuôt amin mantong dum pahala. Amin, amin. Nyang keunan taduek ngon ureueng malém, adak hana jeuet tameudoa, jeuet amin. Nyang keunan keulebihan duek ngon ureueng malém nyang keunan. Keulebihan duek ngon ureueng malém, han jeuet tabaca doa, en amin meupat seuôt teuh. Sabab sabe-sabe geumé ureueng malém jak bak khauri. Sigohlom khauri amin lé. Nah, meunan. Makanya, bacalah amin yang banyak, karena lafai amin ada empat huruf, maka dari huruf tersebut Allah jadikan malaikat, malaikat mendoakan kepada orang yang mengatakan, yang menyebut-nyebut amin. Man jeuet tameudoa keu Nabi, Teungku? Tanyoe meudoa keu Nabi, kon Nabi butuh doa tanyoe, bukan. Tanyoe pingin dekat dengan Nabi. Sama lagée tanyoe pelajar-pelajar, tadoakan kepada gurée. Andai murid-murid tidak mendoakan kepada guru, guru masih ada yang mendoakan. Siapa yang mendoakan kepada guru? Adalah malaikat dan penghuni-penghuni laut. Meusti tanyoe hana tameudoa keu gurée, gurée na tameudoa nyan. Soe meudoa keu gurée? Malaikat ngon binatang laôt. Teuma tanyoe tameudoa keu gurée keupeue? Meunyoe na meukonek até gurée ngon até tanyoe. Jadi, ilmu mudah tadapatkan. Jadi, sering-sering mé nama gurée dalam doa, sering. Sering mé nama gurée lam doa beusering. Karena tanyoe meudoa keu gurée, bukan gurée tanyoe butuh doa keu, bukan tanyoe, karena tanyoe pingin beudekat dengan gurée. Gurée andai hana dimeudoa lé murid, gurée na soe meudoa, yaitu malaikat dan binatang-binatang laôt. Sama cit tanyoe teumasalah keu Nabi. Kan Nabi butuh kepada tanyoe, tapi tanyoe butuh kepada Nabi. Makin le taseulaweuet, makin Nabi mudah geuturi tanyoe uroe kiamat. Karena Allah na neupeujeuet malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Asai tabaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam," langsung malaikat geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata yang bernama Fulan bin Fulan ngucap salawat kepadamu, ya Muhammad." Langsung Nabi geubalah. Sigoe taucap seulaweuet keu Nabi, sigoe geujak malaikat. Dua goe tabaca, dua goe geujak malaikat. Lhée goe tabaca, lhée goe geujak malaikat. 10 goe tabaca, 10 goe geujak. 100 goe siuroe, 100 goe geujak. Tapi karena ka le that geujak, uroe kiamat, ék mustahil singoh tanyoe hana turi Nabi. Tiep uroe geupeugah lé malaikat nama tanyoe. Nyang cukup mulia lom kon nama tanyoe mantong geuba lé malaikat. "Ya Muhammad," kheun malaikat, "Fulan bin Fulan berselawat kepadamu, Fulan binti Fulan berselawat kepadamu." Bukan nama tanyoe saja yang dibawa, tapi nama orang-orang tua geutanyoe juga geulapor lé malaikat bak Nabi. Jadi uroe kiamat Nabi singoh hana ka mudah geuturi tanyoe, sabab nama tiep-tiep uroe teusetor bak Nabi. Singoh di padang mahsyar Nabi geutunyok-tunyok, "Fulan bin Fulan, bangun! Fulan bin Fulan, bangun! Fulan bin Fulan, bangun!" Kenapa Nabi suruh bangun? Karena wajah dan nama tidak terasing pada Nabi. Kalau pingin dekat dengan Nabi, setorlah namamu melalui malaikat yang khusus mendengar salawat. Tiep uroe geudeungoe seulaweuet lé malaikat. Maka jih mak ayah nyoe woe dari sinoe ka jeuet mulai beuleu seulaweuet. Rabi'ah Ad-Dawiyah, gobnyan banyak salawat. Rabi'ah Adawiyah. Sampai geutanyong, "Ya Rabi'ah, pakon droe le that seulaweuet keu Nabi?" Apa jawaban Rabi'ah? "Ulôn pingin di uroe kiamat singoh Nabi akan neupanggil ulôn di mahkamah singoh, nyoe keuh umat-umat nyang le seulaweuet keupada lôn di dunia. Nyoe keuh nyoe umat nyang le seulaweuet keu ulôn di dunia." Nyan pingin Rabi'ah. Maka, Nabi nyang geucari uroe kiamat, nyang peurtama ureuëng nyang gét akai, keudua ureuëng nyang le seulaweuet. Maka, kalau cinta kepada Nabi, banyak baca salawat. Salawat banyak bunyinya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidi lillah, bi ahlil badri ya Allah. Banyak salawat. Adakala ya Nabi, salamu alaika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu wasallam. Banyak, banyak. Baca salawat kepada Nabi yang banyak, supaya uroe kiamat Nabi enteuk mudah geucari tanyoe. Dan tanyoe mudah tacari Nabi. Nyoe keuh cara cinta kepada Nabi. Jadi, kheun Nabi, apabila pingin dekat dengan syurga, jauh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara. Yang pertama, lima perbuatan tubuh, yaitu salat lima waktu. Yang kedua, bacalah lima kalimat zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan kheun Nabi, lakukanlah lima perbuatan hati. Apa perbuatan hati? Cintailah lima laki-laki dalam dunia ini. Siapa laki-laki? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dan Sayyidina Ali. Termasuk yang melakukan azan Jumat dua kali itu yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman. Karena kana nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan masa Nabi satu kali. Masa Sayyidina Abu Bakar satu kali, masa Sayyidina Umar satu kali. Falamma kana Utsman, masa Sayyidina Utsman dua kali azan Jumat. Kenapa? Karena kasurun nas, sudah banyak manusia dilakukan dua kali. Azan Jumat satu kali sah, azan Jumat dua kali pun sah. Yang salah tidak Jumat. Maka jangan jadi perdawaan. Azan sigoe pun sah, azan dua goe pun, cuma yang azan dua goe dapat pahala dua sunnah. Dapat sunnah Nabi, dapat sunnah sahabat. Yang lakukan dua goe dapat dua sunnah, dapat sunnah Nabi, dapat sunnah sahabat. Kata Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin," atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku, kata Nabi. Jadi, yang azan Jumat dua kali dapat pahala dua sunnah. Maka, nyoe tanyoe ureueng agam bèk tinggai-tinggai Jumat. Karena lhèe goe tinggai Jumat berturut-turut, nyoe geucap ureueng munafik dalam hati tanyoe, na'udzubillah. Jak Jumat. Dan watèe ka trok bak Jumat, usahakan jangan pulang dulu sebelum membaca doa. Karena ad-doa ra'sul ibadah, doa panghulèe ibadat. Ureueng meninggalkan doa termasuk orang sombong. Karena tidak butuh lagi kepada Allah, dia meninggalkan doa. Jangan tinggalkan doa, baik secara jamaah ataupun secara perorangan. Cuma kalau baca secara perorangan, kalau tidak diterima, ya udah, ya tidak. Kalau dibaca sama-sama, nggak diterima punya kita, diterima orang lain, pahalanya sama. Nah, itulah kelebihannya jamaah. Makanya meunyoe baca doa, leubeh gèt banyak berjamaah, seuôt-seuôt amin mantong dum pahala. Amin, amin. Nyang keunan taduek ngon ureueng malém, adak hana jeuet tameudoa, jeuet amin. Nyang keunan keulebihan duek ngon ureueng malém nyang keunan. Keulebihan duek ngon ureueng malém, han jeuet tabaca doa, en amin meupasoe teuh. Sabab sabe-sabe geumé ureueng malém jak bak khauri. Sigohlom khauri amin lé. Nah, meunan. Makanya, bacalah amin yang banyak, karena lafai amin ada empat huruf, maka dari huruf tersebut Allah jadikan malaikat, malaikat mendoakan kepada orang yang mengatakan, yang menyebut-nyebut amin. Wallahu a'lam bissawab. Sampai di sini dulu mak, ka jeuet keunoe mak ayah sekalian, dari poh sikureueng lôn ka poh 11, ka 2 jeuem dikeue mak dikeue ayah. Kadang na salah silap teupeh perasaan dalam penyampaian, lôn tuan lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Kadang kata-kata kurang menyenangkan, kadang hukum yang lôn sampaikan, kadang na nyang keliru, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Kadang na nyang hana sependapat pun lôn tuan lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Bak droen nyang deungoe bandum ka neupeumeu'ah. Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe bithée untuk aneuk muda, bék ilée neuwoe, tabuka. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.